Moferefere ke wa eng hara ditjhaba? Matjhaba a rerelang ntho tsa lefela, dikgosi tsa lefatshe di eme ka maoto, babusi ba le mmoho ba rera morena le motlotsuwa wa hae, ba re, "A re itokolleng ditlamong tsa bona, re lahleng joko ya bona, ya dutseng tereneng lehodimong o a ba tsheha, morena o a ba soma." Jwale o bua le bona ka kgalefo, ka bohale ba hae o a ba tshosa, a re, "Thabeng ya ka e halalelang, thabeng ya Sione, nna ke behile kgosi ya ka." Yona e re, "A nke ke phatlalatse taelo ya morena. O itse ho nna, mora wa ka, kajeno ke o tswetse, nkope, ke tla o neha ditjhaba e be lefa la hao, le lefatshe ka bophara ba lona e be leruo la hao. O tla di busa ka lere la tshepe, o di pshatle jwalo ka nkgo ya letsopa. Jwale he, halefang lona dikgosi, eletsehang lona babusi ba lefatshe, sebeletsang Jehova ka tshabo, le itieleng maotong a hae ka thothomelo. Hoseng jwalo, o tla halefa, mme le timele tseleng ya lona, hobane kgalefo ya hae e phakisa ho tuka. Le lehlohonolo bohle ba tshabelang ho Jehova."